Yan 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 hinet evi dan yan mandakini ama biran kine kai tama tathar na tu alangine dating ma yang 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 hine to evi dan yang on dagini ama biran evi ko ta katin da kahina wala jiwa tuna kale hari last ida hina kena deva atta venat one mage hine venas amu tu dakina kone mage kara kanai mata ona mulu loke ma au hina atta vene na tamai hamo ke ma et karuna ta ஆசிர்வாதி இன்ன மாமா ஹங்க கேன பிலிக்கான ஹந்த நத்தம் தருக்கான எக்க